Pathen in tahsa damna eipeh uva, igamsung, ikhosung, vengsung u, houbung a chom le lungmon a um a, dam a um jeh in, phat pha damna eipeh uva Pa Pathen thangvah in um hen. Amen. Kei hi ahile, kamin hi Lunkhotthang ahin, alhangpi a agam mi ho le insung mi le khosung mi hon ihet nau chu Heneo ahi. Molena dinga alen pen kahin, ahivanga kamin chu aneo pen ahi. Kipah tah. Amasapen a, hiche program a chu namu diu ahin, kei hi hiche houbung, hiche building a dinga hi, a chairman ti hin, chairman kiti hi, ipi ham amaning chu ken jong sappao kihelou chu kahe suhsah. Kei chu chairman kiti le, chair a tou ham kati. Tou ha ve ti ne. Chairman hilou ahin, akua lamkai ahi jeh in, hijongle Pathen in einganse thei jeh in avel in damna kanei jeh in Pathen kathangvah ahi. Tuna kei sei ding hi, building houin kisahna thusim ati chu, ken jong thusim kanei ahin, kathusim chu chomcha kahin sei tan. Kamin hiche ahin, abana hiche ahin, kati hin. Chule mi jousen, chule thil jousen thusim anei in, chule ipu ipan asei ahin, ivangphat ni le vangphatna thu, ivangset ni le vangsetna thu, ana kisei ahin, hiche thil ijakai jouse hin thusim anei jeh in. Pasem, Pathen, Sibu haosapa naopa hi, haosapa hung theilou jeh a khel a, Sibu haosa hi nao kalsong ahi. Abana, Pa Jamkhosei Touthang, khonei mipa, khonei la, khonei khel a mipa hung thei chu nei. Abana, Pu David Chinlunlal, Bosa haosapu. Achangse chu, tuni mailanga tou jin gu ni pon thei sim hin tin. Adang pon thei lom le aphat tung jin an ve kit u tin. Jin gu noi pon pon au chan chu te le no. Hin chuting le upa ho, lamkai te ho, houbung upa ho, church leader ho. Nabonchauvin Jesu minin avel velin ken jong kalimna salam kahin bol uve. Amen. Pathen loupina dingin Jesun eingailutna kidang ti la sam te. Jesun eingailutna kidang, leiset mihemte dingin, chungnung pen vahchoi la sao te, sao hite avahchoi la, vangam hi hun te mu le, iti ima thanom a um ta le, Jesu imu teng le, ka jong ka sai au le ding. Eiholnau vangam en nom chu ichenna in u ahi. Chenna in nom eigon peh ui, tonsotna chu talou ding. Vangam hi hun te mu le, iti ima thanom a um ta le, Jesu imu teng le, ka jong ka sai au le ding. lhon ding, van khopi sun nung em chu, chu a eiho i nop len diu, chung van tol pia i chen ding, van gam i hun te mu le, iti ipa thanom a um ta le, Jesu i mu ding le, ka so ka sa i au le ding, van gam i hun te mu le, iti ipa thanom a um ta le, Jesu i mu ding le, ka so ka sa i au le ding, ka so ka sa i au le ding. Ita ei chan sa uva, adeh a, Mollen. Fundamental Baptist Churches kiloikhomna a, hiche Mollen houbung te ho jouse, tunin akipa niu, athanop niu, chuteng le agaljo nikho uva hung kalson, jet le bei a u le nao, sopite ho, chuteng le Pathen lhacha tamtah, chuteng le i gamsung uva, kol le veng, ei vetkolpi uva um haosa upa tamtah ho jouse, FBC FM thalheng in, Pakai Jesu Christa min in kalemnau chibai kahin bol uvin ahi. Kipa um tasan tuni nikho hi, adeh deh in, amun a um Mollen houbung mite kipana ahi, hiche area pumpi ho, kho le veng houbung ho jouse akipa diu kagingchan. Hiche toh kilhon chun, keiho lang, keiho hi Southern Hills langa um kahiuvin. Ahivangin hitabang program um ding ahi ti program kamu uva, kajah uva chun, amun amun a houbung ho jouse kakipah soh kei uvin. Hichun kipah tah le thanom tah in, janin mi pheibu khat kahung lhung uvin. Ahinla, kaga seidoh kit nom chu, fellowship houbung ho jong ahung kimsoh jou thei pon, ajeh chu ipi ham itile kum thah Christmas iman chai le kum thah program iman u hi amangsau jep loi jong ana um in. Chuteng le kal a chun houbung lamkai ho kisutoh chai jep lou lai jong ana um thei, ana um jeh chun, dei bangin houbung ho hi ana kikim thei pon. Hijongle ahung thei khamkham fellowship side langa jong kahung uvin. Hijeh chun tunia hi houbung te koma hi kipa thu ken jong cheng khat cheng ni beh kasei ding toh kilhon ahi. Bible chang mun khat mun ni kasimdoh nom in. Hijeh chun tua inao u Lalcha in Pathen vahchoi la asah chu, van gam ilhun teng uleh ibonchakei uva ikipa diu ahin, tuni jong hi kipa nikho ahi jeh in, kipana Bible chang hi ken jong Psalm number 126, hiche Bible chang hi amasan kahin simdoh nom masa ahi. Psalm number 126 na chu, Pakai in Zion asem phat na, akiledohsah kit phat in, keiho jong mangnei ho bep kahiuve. Hichun kakam bembem in kanuijun, lei kilehpel in kipa thu kaseijui. Chuin mihon namtin vaipi lah a aseijun, Pakai in thil loupi tahtah abolpeh tauve, atiuve. Eiho din Pakai in thil nasatah tah abol in ikipah tauve. Pathen in athu isimdoh nau ichan cheh uva dingin phatthei eibohpeh tauhen. Tuni kipana hi sopite ho, houbung mite ho, tele ahung kikhom mipite ho jouse koma kaseidoh nom chu tuni kipana hi langkhat a sei chun tahsa ikipana u khat ahi. Kho le veng a adeh a, haosapun kho le veng ahin tundoh a, hitobang a houin building akitundoh thei chu tahsa ikipanau chu, mi jouse kipana jong chu thukhat ahi. Kipana ahi thotho in ahi. Ahi ding ding Pathen maicham luidohna ding houbung kitundohna hin ahi tin i lhagao lungthim ho jouse kipah inte ti hi tunin sunin Pakai min kaphongdoh nom in ahi. Hichun Pakai mina kaphondoh nom. I lhagao lungchan u tunia i kipah bang uvin, sopite ho, insung mite ho, tunin kipah jom dingin jong Pakai min houbung mite ho katem nom kit in ahi. Amen. Ajeh chu ipi ham itile, Pathen hou hi i lhagao lungchan akipah louva ahile, sopite ho, Pathen hou ache hoi thei pon ahi. Hijeh chun tuna houbung, houin thah beh i kisahdoh uva, i kipah bang uva hin hiche maicham a hin, lhagao le tahsan kipah tah in mitlhi long pum pum in Pathen maicham bel ding jeng ute ti hi, houbung mite ho Pakai mina kahin tem nom e. Abanin, chomcha Bible chang kaga seipeh kit nom chu, i them uva kitah hi, Haggai themgao lekhabu bung 1 chang 8 na a kitahdoh pa hi, tuni hi Pathen loupina akiphongdoh e ti ken jong kamit a kamu jin houbung mite ho jouse chunga kipa thu kaphong kit in ahi. Tunia hiche amaicham theng akitundohna, in theng kitundoh jeh a hi Pathen chu aloupi mong mong e, aloupi mong mong e ti hi ahung kikhom mipite ho jouse maiya kaphongdoh kit nom in ahi sopite ho. Hijeh chun tunin sopite ho, insung mite ho jouse, natom pan nau, Pakai nangailut nau, Pakai neiya dinga nakipeh nau, nagunchu nahou jal a hi tuna hitobang a hi kipa thu Pathen soh tamtah in asei thei. Chuteng le minister pan jong aphondoh ta. Ken jong tunia Pathen anga hi, nangho tom pan jal a hi Pathen loupina kaphondoh thei jin Pa Pathen kathangvah kit in ahi. Abana kaseidoh kit nom chu ipi ham itile, tunin hiche Pathen houbung in akitundoh ahi sopite ho. Hebrai lekhabu chun Hebrai bung 3na chang 4na chu i vetna le, in jouse sadoh pa chu Pathen ahi, ti hi tunin Pathen aloupi behseh jeng e sopite ho. In sadoh pa hi Pathen ahi ti hi tunin houbung mipite ho jouse koma kaphongdoh kit nom in ahi. Hijeh chun sopite ho, tuni sun a hi kei jong kakipah behseh e chun kipa thu seina le, insung mite ho, houbung mite ho, tilkhouna neocha cha Pathen thu a chu kaga seidoh nom ahi. Achaina chun Deuteronomy lekhabu bung 8 chang 17 khu isim a ahile, hichu a Bible chang mong mong khat in simdoh inge kati. Hiche hin kathusei toh themkhat chu athucheng a chu kitoh jep lou a, igel mai thei diu ahi jeh chun, ijongle kahin lahdoh nom chu. Bung 8 chang 17 na chun, nangman nalungthim sunga keiman kathakang le keima ban thahat in hitobang haona hi eiholdoh peh ahi tia nasei louna din kichih thei le chun aphai, atin ahi. Pathen sohpa Mosi chun Israel chate koma aseina chun, nangman nalungthim sunga keiman kathakang le kaban thahatna hitobang haona ati. Hinlah tunin haona chu ken Pakai minin hitobang sahdoh theina tin kate. Hitobang houbung sahdoh theina hi, eiholdoh peh hi, eipeh hi, kanei hi ti kiletsah poute ti Pakai minin insung mite ho, chuteng le khosung mite ho, nabonchauvin Pakai minin katem nom in ahi. Hijeh chun chingthei ute. Hitobang houbung ikitundoh diuva hi, Pathen isuhmil kha uva le sopite ho, hiche houbung a hi Pathen alung alhai lou kha ahile, a member tahsan chate chunga alung alhai lou kha ahile sopite ho, hiche houbung sunga tao ding ikimu lel kha uva le sopite ho, tijat um penpen hiding ahi. Hijeh chun eimaho tha hi Pathen in eipeh u hin, eimaho lungthim hi Pathen in eipeh u hin, eimaho nei le ngah hi Pathen in eipeh u hi, hijeh chun asadoh pa Pathen ahi ti chun, Pathen choi-atna, choi-atna, choi-atna loupina hi Pathen peh ute ti hi tuni sunin insung mite ho jouse koma katem nom in ahi. Hiche jeh a chu tunia hi chomcha hiche thu hi kaseidoh nom a, kei jong phat kahung chan toh kilhon a, insung mite ho adeh in, haosapu tunin Pakai min kachoi-at nom in ahi. Ama min hina kachoi-at nom ahipoi. Kho le veng ngailutna le adeh sena kho le veng akitunna chunga houbung hi haosa hon angailut uva, anei anga, agam leiset, athing asong athohdoh a, pat alah teng le mipi athah nom in, chuteng le mipi anung ajui in, chuteng le mipi athu angai in, bol ute titi akibol thei in. Hitobang chun aneipa, tahsa dinga aneipa haosapu pat alah peng ahile, miho jouse akipah in. Hiche hi a chu tunia haosapu pat lah jal a hi, hitobang in loupi tah hi kisadoh a tunia Pathen sohpa thensona kin anei hi ti hi. Amasa chu haosapu chunga kipa thu sei joulou Pakai min in kaphongdoh nom ahi. Anina houbung mite ho, haosapun sei hen lang hijongle tunin nahon kipah tah a najui da kha leu chun achangseh a ipi amodoh ding ham? Ahivangin sopite ho, haosapun aseidoh jouse kipah tah a genthei hijongle, nakithokhom uva genthei nathokhom a, asun ajan ngailou a natoh hi tunia hi, natoh da hi Pakai anga mipi hijat in nakiphondoh hi, kipa thu sei joulou mipi ho chunga kaphongdoh kit nom ahi. Hiche ho jouse hi tunin insung mite ho, Pakai mina nagunchu nau, naponpan nau hi chomcha kaseidoh nom jeh a chun, kei jong phat chomcha kahin mu hintin. Achaina pentah keiho, FBCFM in tohkhompi lamkai tamtah chu ahung lou tapon. Jongle FBCFM tharinga chu kipa vetsahna chun thilpeh vang imacha chu kahin choi poi hijongle, tohkhompi ho chun envelope neokhat in puhsah uvin hiche hi. Pakai minin houbung chairman pan in san uvin tin, hiche chu kei fellowship tharinga kei phat kichai hen tin, kei phat kichai tengle houbung ahung khamkham ho pastor hon phat aman nom nom u chu amaho phat ban hung kitol u chu amaho man ta uvin te tiu. Pakai minin kipa thilpeh a fellowship tharinga kona kipa thilpeh a kaga peh nom, houbung chairman pan hiche hung kisan peh chu keima phat chaina tante. Amen. Kipa e, keima phat chaina tante. Tohkhompi lamkai ho, houbung ho phat kiga peh. Tuni Pathen in phat pha eipeh jal un, chensei a houbung jat chom chom ho, chuteng le huhhing dunga, hihen lang chuteng le hou lamkai ho hihen lang, chuteng le Christa kipah jal a, Christa kipah hi khom jal uva, i khop thei jeh un, nabonchauvin i chunga kipa thu seiyin, nachung cheh uva kipa kahin phong in ahi. Tuni keima chomcha khat aphat le amun kakitoh hi, hichea themcha bou kasei nom ahi. Akhoh pen tah chu, Pathen tahsan nasa ho in leiset leng ho ding ahi. Amen. Pathen vahchoi laisah. Hiche kipana jal le, Christa houbung jal le, SMO. Amen. Nangma tonsot geiya nachenna dingin, keiman in hoitah khat kasahpeh tai, atin ahi. Thusimbu bung 7 chang 15na. Tua hi hiche houin a hi taona hung kimang jouse chu keiman kavet jing jinga, chule kangaipeh jing jing ding ahi. Haggai bung 1 chang 8 bina. Houin hi saphauvin, chutile keima lunglhai jing ding, kaloupina a kahung kilah thei ding ahi, tin Pakaiyin aseije. Pathen thu isimdoh thuneipan bonchauva dingin phatthei eiboh peh uhen. Amen. Tuni hung kikhom, keng le kanga bonchauva Pakai Jesu Christa minin nabonchauvin jingkah pha kahin peuve. Amen. Meeting chairman pan asei tan. Hiche houin a kisah, akikana hi sot mong mong jing ahitan jongle, Pathen in simna in, khosung mite hi, houbung lama lang, haosapu ahin. Pathen damna peh uva tabang a tina jona um a. Haosa khu lama hin, chule, lamdang a, phai lama hijongle. Le khom a tabang kum ti ho, lolhing tah a soh thei ding jong Pathen chu ka vat masa kin hen. Chule kipa thu kasei nom, kin jong avel vel sei ti hin lang, bang tah kasei ding. Jalan hi, da kisei ba chun mole na nam la chu chapang gollhang ti bep lai hi. Asa kan sei ko ni hi chu mama hi, apa in ada ka jong le, iti ni khosung ngai ni jalen, kana na le ti ni tabang phat ti ho hi. Ama khun jong hi, chule khosung a, houbung sunga lamkai ho jouse hi, chule nungah chapang te ho jouse hi. Tabang a kan la ba tabang jong ni ti ba. Ajang ahin chule khosunga ho lamkai te ho ahin, khosunga chapang ho jouse chunga kipa thu kan sei kit ahi. Chule sala langa sopi le nao, sala langa hihen lang, chule lang hihen jong le, tabang le ho na ho jouse chunga jong kipa thu kan sei kit in, tuma hin ahi jong. Adeh jong chule la tua ho jouse chunga jong kipa thu kan sei kit in, khosunga ho nom lou a le, ijat kibol jong le, na sa lou hinam kilou hi in. Amun amun a hung ho, khosunga ho jousen kan la si ba sa ba. Phat chu sao thim ta in hijong le, houbung side langa kon in jong, ken jong chomcha kipa man jal a. Houbung hi keiho hi member chu bangji lang kahi jiuvin, Moreh hi number 2 kahi, lemchang thei lou. Hilai kahung lhun a jong, ni ni channa chu kahung lhun ahi jin. Ina chu gari chu umnan, aina tol ding mi umlou jeh a chu, ina chu kahung tin ahile. Lunggel banga chu imacha jong kipodoh jou lou ahitai. Pi khat le chu nei ding ti chu kana gel u ahi. Hinla, pu le le ha be se jin, envelope in kan choi tho pe, houbung rengin. Chule, chapa David chu executive secretary hi, tapen pa chu, ama jong ji ti chu, ama hi study bol ban kit, dimin abol lai hi jin, ama le sim ne kho in. Hichu in ja ne kho na bol le, chu in sa jong le tup lou kho jin, ama hi hung jou lou ahitai. Keiho ni ma ka panpi jou pon hijongle, chapa chun cement bag lang khat chu ana kithopi le kilom. Hichu jou kham kham a ka pan nau chu hin tin. Chule, abana hi, ol um le na chu, loi le na chu, ka che nai le, Reverend Paulun in, aske jong program ka mu in ahinla, che ding la insung damlou jin ha in, nang chu kijen behseh jing e, chen block chu, nana pu pia, nana pe tei ding ti jin. Hichun ol um le Reverend Pu a hin, chule keiho Grace Baptist Church a kon in jong kipana jal a, block jal sa hi ka pe nom uvin ahi, Pastor pa ni la pe uvin pa. Dingin, tahsan chate nikho khat tengle ikipah jiuvin, ikipah ni ho jong nikhat ahung deisah pon. Amen. Chi Pu Rotala sim, Thadou pao a kiledoh. Izalen diu hung lhungvah ding ahitai, ti dan asaute. Hilei hinkho kajin lai hin, sepna nei bong kachao ji e. Christa jaolou hinkho hi ahahsa in alam athim. Izalen ni ahung nai ta, kei din van kot akihong e. Ni loupi hung lhung tante, sot lou ding, o sot tha lou ding. Lungkham ho le lungleng vai ho, kana tohkhai natoh ho hi, na lungkham lhun ute o Pakai koma. Ijat diu ahung nai tai, kei din van ko akihong e, ni loupi hung lhung tante, sot lou ding, o sot talou ding. Lei nuse hi kanom lai hin, ka Pathen thu ahung lhung e, ka mite damna dingin, leiset genthei nanga dingin. Ijat diu ahung nai tai, kei din van kot akihong e, ni loupi hung lhung tante, sot lou ding, o sot talou ding. Lungkham ho le lungleng vai ho, ka natoh khai natoh ho hi, na lungkham boinau jouse, lhun ute o Pakai koma. Ijat diu ahung nai tai, kei din van kot akihong e, ni loupi hung lhung tante, sot lou ding, o sot talou ding. Lei Lei nuse hi kanom lai hin, ka Pathen thu ahung lhung e, ka mite damna dingin, leiset genthei nanga dingin. Ijat diu ahung nai tai, kei din van kot akihong e, ni loupi hung lhung tante, sot lou ding, o sot talou ding. O kanga lal na gam hoi chu, lungkham kana um talou ding, tonsot kipah tang louvin, ka leng ding o na gam noma. Ijat diu ahung nai tai, kei din van kot akihong e, ni loupi hung lhung tante, sot lou ding, o sot talou ding. Pathen in bonchauva ding phatthei boh pi tauvinte. Nang gam a hin, kon chen tin hilai gam hi gabol inte ti hi na tahsan. Nobody believes. Koimacha tahsan poi. 1975 in kei kache in, chua kaloinu tua um talou, Hoikhonem, aninu, ama toh a u ahin, chukit jongle mi ko tabang hin, kho ana sah in ahi. Kache in, Tilaphai, noilam khu ahin, tun haosapu a jang kadoh le, gari lam alhung tai ti. Kei chena gamla pen in, tunai a hoi chena ve nai lang ahi ni. Hiche va chun, hiche mi ho chu, Pu Jamhao, Pu Jamsei, Pu Jampao, Pu Phutkhale, Pu Chukhu, nungah Hoikhonem, July kha 5, Daden, nungah ahi mai. Nungah Lheikhonem, ama um tapoi, chule Pu Letkhuo. Tuna chate tute ho jong um soh kei intin, amaho hung hi jongle. Tua hi amaho la, adamlou lai hi Pu Jamsei le Pu Jampao, amani ho hi. Kagel in ahile kei hi agangpao kahi tai. Hiche khosunga chate naote dinga hi agangpao kahi tai. Hijeh chun tunai keiin hahsatah jongle, phat bichim tah hijongle, Nimang sin asei khat chu. Mi dinga phat napeh le phaten pe, ati. Eiho hin phat ngah le kichu na. Hiche chu hilou ding. Achuti tia chu neose kisei jong chun ha bai ti na. Ko la na. Chuchu hin, kei agangpao kahi tan. Kei le kaloinu hin 1975 a hiche lai khothah hi nei kilamdoh ahin. Chule 1976 February tarik 9 a keini kakichen lhon ahi. Hichu hin, hichun kathi kave nei le Pu Reverend Jamthangkhot chi ahin, chi lou thei hilou. Kaloinu toh kagel khoh lhon a. Chule Ngangam le Chichi in thavan suna kahung kilhon khom uva kei gari a. Chule Mamang te hin, insung mite hin, adang dang hin, amin kisei soh le sei khel amin tin, kahung u hi. Hichu hin, kagel in hin, tunia hi, chulai kaphah lou le, hilai hi amasapen in lai. Kei china khulung u hi. Chuchu hin, tun naote, nangho ihelou jong um intin, insunga nangho Reverend khat nanei u hi, mi vangpha nahi. Amen. Insunga jong Pathen sohpa khat inei jeh uva hi, Pathen in tuni chan geiya damna eipeh u ahi. Amen. Pathen a kal khat isun le Pathen in a kal som ahin sun ahi. Amen. Keima hinkhoa jong kahet ahi. Chuchu ahitan, ani channa hin. FBCFM, Fundamental Baptist Churches Fellowship of Manipur. Hiche hi jong hi amin kisem lai jong te. Ya, sei na palu. Upa Kang na kisei le kipeh na ti vang kisei lou ne hello ko pi cha. O se te cha nu ki tho ba ye chu. Cha ka cha ni ka sei lou men tun kipa ni jong ye chu sao ye jong le. Keiho phai langa hung hon ka nung kin lou le na hoi chi ve lai pi le lung kin deu. Ka kipa le jing in. Au le ka sei sei leng ai lou kan kisei lou. Related person khat ka kilai. Ahile, a related person khat chun hita, houin sahna hi, insun laova che a, na mamu na sa kipong lou kiti a, sa lung chim, mi ho ke khen che i mai kin ka chi lou u ke de. Ka pu ka kilon ke mi lungthim ka hin. Ka pu ka kang chun, im ding kiti mong mong ke ko ma se hi na di ke ho chi ta ku ka. Kan ku te le ba lo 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 ta. Ka ke ki si la lo dam lo ke. Keima hung ki introduce leng, anom lheh jingin tuni hi, kipa um lheh jingin, abul thil hi, tahsa lhagao a um ta, i unau hin, tuni hin thil pu hin, hung kikhom u mite ho. Abonchauva chunga jong phat pa kamu in Pathen kathangvah in nangho chunga kipa thu kahin sei e. Amen. Kei a chu, mona mona kale lai nangho kei a nani kihou. Kipana tah khat chu, khosung hi kaven le, tuni houbung kaven, houin kaven, khosung kaven le, koimacha khosung hi ven le, in pha lou pha kisa lou aum poi lai. Amen. Cheh khat cha jao poi lai na va houin Pathen na ngailu vin, houin na ngailu ve. Ati hi, Pathen hou na ngailu ve ti kimudohna khat chu in jouse kaven a, houin kaven le. Akipah lheh jeng in hichun Pathen khosa houbung khat ahi ti kahen. Hichun abonchauva chunga kipa thu kahin sei e. Amen. Mi tamten houin asan alen jong aneo jong mi khosunga ma lel soh kei. Tun jong kum sot tah in boipi tauvin. Abang in calendar abol in, abang lottery abol in, abang jat jat abol. S Molin in chu abol ti kaja kha hi kani le chunga kipa thu kahin sei. Na hat mo mo le kati. Chuteng le, haosapu jong naote ajang jong. Kikum jing ahin, abuin ho hi mai, mo sei behseh lou ho hi. Chan hiam khat min het lou ngal lou le, chuchu la keiho loi koma chu kisei lou le, kihe lou te ki. Hichun, cha khat chang sei lou khai, kei le tuni chun, a related person khat a kima, ani khat a kipon lou chu kagel le jachat nung kasa. Hichun tunia kahung din doh an, kathilpeh ding hung kisei sei le ngaidam thumna langa hung leng doh. Kisei sei le ngaidam thumna langa hung leng doh. Kakiphatna ding pa, kakipah in. Ichan dia nei so kha lou jeng kakipah in kati na vang ngai pon na. Kakipah chu ni kipah lou vang chu kilungthim ding ahi jong le. Akipong jou tapon. Noah jouse jong kamun thipchet a. Eiva kasei banga chu. Mi houbung keh khat gam tina vale le chu chu um lou a. Kitup chan a khosung mi, building committee ho hi, chuteng le haosapu hi, chuteng le mipi hon anung na diuva kitup tah a nabol u hi. Thipbeh a tunia kahung uva kahung mudoh hi keiho dinga kiti khona phatah ahi. Hichun Pathen in ahung lhun in, in the days or in the years to come a hi, le jeng in eiche houbung khosung hi. Hichun Pathen in abol uvin tin tuni hin, kei jong, tuin tuia ni kei jong damlou kei jong tumasanga lai a misin hui neo jong, hun nga kilom tah kit a kihung jou pon, loi neo neo dam pon. Tin le, damna neo neo Christmas kon kana tun, Christmas hung te bang kamang thei pon. Tuni hi, kholai jong kaval lou lai, amasapen a hiche a kahung doh uvin. Ka khosung mi hon neo le, Hiche te hi, pu te langa le dam, ne ho langa le dam, pu han. Ne he, ini jong, ka kine min, dam lou pi, chan tham chan nung ko ma kan pu lo hi. Hichun tunin ka kipah uve, ti vetsahnan, keiho jong, bel, neo kahin pu hin chu, ning in. Kei hi kamin Onkhoma Haokip ahin, kaloinu hi ajang chung tah a Kimning ahin, Molin Khului langa chu posting kani. Langa, langa, lo, lo, lo. Oi, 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 oi. Molin a chu 1985 a pat a 90 chan kana um a, hiche chu ahilou a kana pansah a, gam jong kana len a, sakhi jong ngalvang jong kana kap a, mi upa tah a kana um a, abana Pathen in eilungset a ama hi eipeh u ahi. S Molin. Bia in bol jo, Pathen tona kipa tina sil tia khat te u kahi uva. Amen. Tuni dingin, aban pen local secretary in mansana kahel la. Kadinna phat te le la houlimna phat hi la neocha kan gen ahi. Vale na tuam building chairman in ajou in gen jou ta. Kabia in bolna bu sao jong kinai kahi chiang a, katheipi mama uva, katheipi dan neo neo khat kagen nom a. 2014 kum in pan uva, ajou a building chairman agen ma bang in. Houbung a kona kahung ngai in, S Molin hon, S Molin houbung a houin lentah le nomtah a sahdoh kipapina vetsahna in Simbu PCI houbung hon panpina, kipapina jal in, envelope kan choi uvin, Pastor pan in sanpi ti. Lunglen tah ka ngai. Khonai lungpen kahi a chu. Kei hi ECA Chano Baptist Church a um kahi. Hiche lai houbung mite ho hi tha le jung jong chu kithopi jou pouvin. Asahna uva hin tunin ilut tauvin. Kithopina ding kagel uvin. Midang kithopina chu dangka 200 ni ahi. Ahinla tuni hin keihon kho chom le tute kho jong ahi. Kho keng jong ahi. Tin ngailut somin paisa pileu ham. Kiboi mai thei u ahi. Kei a ti diu ahi. Kisang chun, eiho a ti ding khat in. Ti khat kan go uvin. Me bel dingin, houbung in, bel khat kan cho uvin, chuchu nungah han le uvin, hung la hen lang, hin simdoh hen lang. Houbung pastor pa hin pe le kipa min te. Chu keiho phat hu le tai le. Masanga phat kilah te dan hi. Masa in. Amen. akinei jin, Kholin veng khosah dol thu dol in neo khat kaga sei nom in. Kei hi Phaikho haosate chu kahi. Kolgam Burma toh boundary langa um kahin. Pu Letjang Molen Haosapu hi kasatin hung kapa hi. Ama noiya Molen Inkon tia kihe hi kho kanei behseh pouvin. East langa Burma boundary a Phaikho aumin keiho khu hin. North lang pia Valpabung aumin, chulang South extreme langa hi S Molen um hin. Tuhin Pu Totong in kho khat ahin semin, Lamka vel a dunga, chu khu alina hung hin tin, Kolgam a hin, eiho Phaigam a bangin, kho khat sema haosa power ti um hijongle, akho neite, akho phutdoh te, ti vang kho um thouvin, Kolgam a hin, amon jeti, ati min jeti, ahung kitin, chulai khun, Molen Kon insung khosahna ahi ti chu, masan kasei nom e. Molen, S Molen anung lai chun English school a um in, chulai chun mi tamtah lhang sunga keiho batch tileng keiho contemporary keiho lenga pat mi group jat nam khat ni Molen khoa kona alhang pumpi khu meivah ahi ti kasei nom e. Amen. Hichea chun Pu Gampao Pu Lunkai hi principal ahin. Ama kona hi muchi tamtah kitudoh a, vannoi tile foreign gam chan geiya mun tina ama muchi hi tua hi, ama thusei kitho le houbung lah a hoilai a ba the thoi ta ni. Amen. Ama credit kape nom e. Amen. Hichu thil chom khat hin tin, ani na hin akhampoh dungjuiyin, pastor hon, pastor thu, chuteng le lam chom chom a asei hin, kei tutua phungpi lamkai, president khat hin in, kho le veng thudol a, neo khat kaga houlim nom in, kipa thu seina dinga, Haosapu Pu Letjang chunga kipa thu kahin sei in, isei ma uvin, houbung lamkai ho le, houbung mipi khosung mi ho chu ama noiya hung cooperate hung hiuva, houin hin tundoh u hin. Ipu ipa khangin, min na kisa in, chuteng le, insun na kitin, bichi na kijangin, chuteng le, income kiti na, insun a dingin, belkan na, belkan, hichu khang khat nahi, generation khat nahi. Hichu ahung che a generation khat hung che kit ni, ipute khang ahin, kei khanga pan kisei le. Ipate khanga chu, bichi nang ho akijang behseh tapon, belkan kiti ho insun akijang tapon, chi income ho hi hung che tan, in in hung kisan na. Hichu generation ani na hi. Athumna hi, tua hi, cement ijah u hin, chuteng le cheh ijah u hin. Chi hi tu khanga, tu khanga iphah u hi, cement toh, cheh toh, thih. Chi generation a i um u hi. Hiche khanga dinga hi, tua in sei bangin, on mang in sei bangin, khosung a hin, generation ani na chun khomi ho hi ading nalai in ahi, a insah, a inchen dan u hi. Ahivangin Pathen insahna hin, generation thumna, achop kal uvin, generation thumna chu, khomun a, cheh in, thing in, cement in, isah doh thei jiuvin Pathen thangvah uvin ahi. Amen. Hiche bana hin, vannoi leiset khantou dungjuiyin, vannoi leiset jong problem nei in, chu chu tamtah sei le khan. Sao behseh tin hijongle, immediate effect na eiho khoa apply ibol uva kadei chu tuni hin, ken ana mahet hen lang hin lang. Tunia hi, khosung lamlen ahin, lemtol pam ahin, houbung vel jouse hi, tuni occasion a hi thingphung itu diu ahi. Any function, any khosunga, houbunga hijongle, thingphung khat chu isuhto teitei diu ahi. Chi vannoi leiset, third generation, ilutnauva, follow up ma, cheh in kisan leng, chuteng le, cement in kisan, thing in kisan le, kang hen hun a mo ma le nom lou ahi. Anoiya, thing lim nom tah a, thing itu diu. Aman kipe hahsa ngai poi. Tun jong lha gai, jong lha kho, anoi jep mai bol diu ahi. Khu kimvel a hi, tun government a jong, May lha, Kum seh a mi la le government in thingkeh jong free a hom ahin. Chi hi ahoi hoi. Amo ke ke ding hilou ahoi hoi. Chi hi Pu Letjang mopohna kapeh nom poi. Kache chena phungpi maicham semna jong thingkeh thu introduce kabol e. Min eikou nei jousea thingkeh kachohsah a, khoa thingkeh katusah ahi. Chi hi muchi touna memorial jong ahin. Dah chu ma kiphem khat ga bol a kiseimo keh sanga chu memorial a thingkeh ga tu kiti chu, chi chu thil nasatah na toh ahi ti chu define, explain kibol hi jong le hepsoh kei uvin. Chia chu, Lemlal le Timothy naote ni nangni mopoh nahi ding ahi. Chi assignment kapeh ahi. Insung khat ihi nau jong hin, phungpi lamkai khat kahi jong hin, houin isah doh tauva ahile. Pute pate hon kisei em. Kho khat chu amansah nom uva le, nakhoa nangkang kakehsah ding ahi ti. Hia chu kho um a, in um a, houbung um a, khovel a nangkang ikehsah lou diu ahi. Nangkang hi bah bah jeng jong boi um ahi. Kum seh le houin vel bah jong boi um ahi. Khovel bah jong boi um ahi. Hia chu houin phatah in i upa Letjang lamkaina in hoi hoi sel in houin hoi sel tan ahi. Hoi khovel a hi, kum seh le mi la tin le government thingkeh a hom ahin, choh thei jong le ahoi dom dom o. Nangni mopohna nachoh lhon ding, khomite hon kho kimvel, houbung, chuteng le kimvel jouse hi, khuh nalai ding u, mi la tin le thingkeh le natu soh kei diu ahi. Chi hi tukum 2020 houin lut memorial a hiche hi bol diu ahi. Chi hi compulsory ahi. Pathen in phasah khat vei kahung kit na hile inspection hi diu. Val Houbung a kin khat na phungpi president kahung hi in haosapa thi phat in achapan charge alah ding chunga in kou uva kache a hiche hi. Ani khu khu introduce kabol e. Apet pet na thingkeh kaholsah a houin mai a katu uva, hiche hi nacho hing lou uva, nahingsah lou le, ikho jong Pathen phatthei boh lou ding symbol ahi. Kati a, houin kikhen khat na chu arrangement umlou a katusah jeng uvin. Ichan apha ahitam kum li kum nga chetan, kum khat jou vel jong chun report eipeh uvin ahing nai tiuvin. Abana hethisah u, ahinsah u ham kahepoi. Hiche chu introduce a dinga kaga bol thu hin, kho jong chu hitia chu bol diuva kisei hin. Anunga hi, ipi phem kum tin abol le, akho jong boi ding lou.